Hi guys, aji bi tu khan ke welcome kuri ase. To moi kobo mon ja tu etia moi la channel ke kiman manu support kuri ase, kiman manu subscribe kuri di ase, thank you. Aro alak khan bi apni khan bi subscribe kuri dibi aro share kuri dibi. Aro aji khabole la items tu chicken aro green leaf, tomato, onion, green beans. Chalo, to start kuribole ase, to last tak sai dibi. Chalo, first bite. Leg piece. Sabji ke toh raja maja dala para bishi jal ase. So guys, aji la mukbang tu iman ase. Aro kiman manu moi ke support kuri ase, aro bi koi ase, thank you. Aro nakura khan bi morom para moi la YouTube channel Chingwang Vlog ke subscribe kuri dibi. Aro manu ke help kura toh khali hat para la etu lobi koina dia nohoi, indirectly, directly help kuribo pare. To etu karne apni khan moi la channel ke help kuri dibi koina apni khan ke etu request kuri ase. Aro morom para kiman jun saise comments kuri dibi. To thank you. Next video ke log kuro.